tama suruga, tafakessingi appasewatta ri Puang Allah Ta'ala. Namo maga egana amala'na tauwe, namo maga kessinna sempajanna, namo maga tinulu'na lo mabbere jama, namo maga labona, fassekke'na, fappuasana, tapi ko mate namasolang akidana, faqad khabita amaluhu, ruttung maneng decenna. Ya. Inilah yang perlu kita jaga. Akidah. Makanya di dalam kitab Sahihul Bukhari, narampe anre gurutta, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, 10.000 tau ifassala. Ya, 10.000 tau ifassala. Yakko iyaro jumlah 10.000, ko farengkalingai mega-ega. Tapi ko ibandingkangngi orang pertama Nabi Adam sampai dunia kiamat, cedde laddami persenna iyaro. Ya. 10.000 tau ifassala, tau de nengka namasolang akidahnya selama hidup di dunia. Ya, de nengka namasolang. Ya. Tapi yakko de rulle tamaewe koro, yakko fale biasai masolang akidata, iye maniro yusaha, fekkogi carana nengka mua akidaewe makessing mua appasewangnge nampaki mate. Bettuanna ada ko furaki tassala, tobaki sebelum mati. Ya, ini yang penting. Nasaba makkadamui Nabitta, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi naccappuri mua kalimat la ilaha illallah, bettuanna ada lesumui makessing akidana, baru dia meninggal dunia, dakhalal jannah, tama matoi suruga. Ya. Jadi, iyanaro fassabarenna saya menyampaikan di hadapan bapak-bapak dan ibu-ibu, wedding ammani makkaritutu. Saba mega ladde wedding solangi akidaewe. Ya. Tadi baru-baru saya mendapat pertanyaan. Engka tau makkedai furai bernasar, mattinja. Makkeda ko fole muakka tana marajae, jokkaka siare-siaraiwi ero tu nasiarai tomatoanna. Ya, itaro sala memanni je niatna. Loi menre Mekka, nampa engka onrong iyero nanggap keramat lo nasiarai. Makanya ko yale muakka dalle naseng menre tana marajae, jokkaka siara-siaraiwi ero onrongnge. Ya. Tapi 2 taunni polena de'pa najokka. Magi na de najokka, yacciangi ko benena. Ya, benena makkada de nawedding, fa engka naseng ubaca, bo, de nawedding to mappakkoro. Iya. Makkeda ero lakkainna, takkala toi ha furai fau. Na bahkan furai tuli iyaro salama 2 tahun, tuli malasani. Ya, nampa jokkasi makkutana ko sanroe, natambaini solanna. Ya. Aga nafau sanroe? Engka fura mufuada, anunna tomatoammu, de nengka musiara-siarai. Pina mateppe'ni fa sikennai. Ya. Sekarang onnangngi engkani makkutana. Makkeda fekkoni carana iye ustaz e? Ufaleppe'gi yarega na de? De je gare nawedding, tapi takkala toi ha fura ufuada. Makkadaka iyami nasar wedding ifaleppe narekko sicocokmui sibawa agamaiwe. Yakko anu nappesangka Puang Allah Ta'ala, namo fura ifuada, harattoi ifaleppe, itu menurut tuntunan Islam. Iya. Makkeda mage fale koto malasa, fekkogini carana, Puang Allah Ta'ala natolong mello tulung. Puang Allah Ta'ala natoroi mello tulung. Aja nana iyaro setang yonroi mello tulung. Karena saya juga di Bulu Cenrana baru-baru mendapat pertanyaan, "Ustaz, magi fale iyaro malasai nasa jokke paleppai fajatongengi?" Ya, fajatongengi. Makkadaka bisa saja sembuh. Nasaba kita harus percaya engka yaseng setang. Ya, engka yaseng setang dan bisa menggoda manusia, tapi hanya orang-orang tertentu naulle goda. Madodongnge mi teppe'na, madodongnge keyakinanna, wedding naganggu. Iya. Kemudian di antara manusia, kana rijalum minal insi ya'uzuna birijalim minal jinni. Engka metto iyatu tau kerjasama dengan setan. Bangsana nero ko jokkai makkutana, tappa naisseng to, karena memang kerjasama. Iya. Asal muturusi, nafajaini ganggu ko, jaji madising tongenni. Tapi de' nasalama, nasaba dia sudah kerjasama dengan setan. Yafo ko nagangguki, natappa to mello tuluki fancajiengnge iyaro nangnge maggangue, niga fi melo gangguki, yakko iyaro pancajiengnge onroi mello tulung, Fuang Allah Ta'ala. Ya. Jadi beda. Ada engka tau berobat dengan bantuan setan, tapi engka tau mello tulungiki pancajiengngi setangnge Fuang Allah Ta'ala. Itu yang selamat. Jajani ero bassaunna taita. Namo sau tapi de' nasalama. Iyaro iharapkan sau tokki to salama to lino ahera. Ya, to malebbikan kai hadir. Jadi inilah kita perlu hati-hati. Makanya Nabi mengatakan, "Laisa minna man sahira au suhira lahu," bukan dari golonganku orang-orang yang main sihir atau minta dimainkan. Jadi, ko engka to massihiri dengan bantuan setan untuk mencelakakan manusia, yakko nafegau iyaro jama-jamangnge, maka dia rusak akidahnya. Iya. Man tatayyara au tutayyira lahu, bukan juga golonganku orang yang percaya pada suara burung. Ini juga merusak akidah. Ko moni sara'e, tapaggorai, naseng alai matuae we. Iya. Makkeda to matuae we, aja na matuae bang, ala toi maloloe. Iya. Kenapa percaya tatayyur seperti itu? Percaya pada suara-suara burung. Apalagi ko metau'ni, ini merusak akidah. Man takahhana au tukuhhina lahu, bukan juga dari golonganku, kata Nabi, yang mendatangi dukun atau minta yassanro-sanroang, yaddukungeng. Tapi ini yang dilarang, ero na mappateppu-teppui, iyanaro na masuk Puang Allah Ta'ala. Ada orang di antara manusia yang memang kerjasama dengan setan. Iyana merusak akidah. Ya, makanya Nabi melarang. Ko engka tau jokkaiwi sanro fatteppu-teppue, man ata kahinan fasa'alahu syai'an, natanaiwi seddi sewwa-sewwa, fasaddaqahu, nafattongeng iyaro nafauwe, la yaqbalullahu salatahu arba'ina yauman, de'na itarima sempajanna 40 essona, 40 wenninna. Allah. Ya, jadi akidah yang perlu dijaga. Jadi Sayyidina Ali dijamin masuk surga karena orang yang lurus akidahnya. Jaji, ye farellu Bapak Ibu e takkaritutui aleta. Fakessingi fahatta, nasaba ammana mappadduaki na de'na ifahang alewe. Iya. Yakko mappadduaki, masolangngi akidaewe, de'gaga addakkarenna decengnge, masolang manengngi amalatta. Iya. Itu yang pertama. Yang kedua, magi Sayyidina Ali dijamin masuk surga? Karena beliau adalah orang yang rela berkorban untuk agama. Rela berkorban untuk Islam. Nulle biasa tengkalinga riwayatnya pada malam hijrah. Iyaro wettunna melo mallekke dafureng Nabitta lokki Madinah, Abu Jahal nafaddeppungengngi to segge'na Quraise'e, nakeppungngi bolana Nabitta melo mpunoi surona Fuang Allah Ta'ala. Iyaro wenniewe tellu bawang tauki bolana Nabitta. Pertama, Nabitta sendiri, Abu Bakar As-Siddiq, sibawa fangulutta Ali. Ya, wettunna turung, ya, wettunna ikeppu bolana Nabitta, napahangngi makkeda ikeppungngi, nafadanni fangulutta Abu Bakar, "Abu Bakar, sesuai dengan perintah Allah, isalaiwi idi iye bolae, to mallekke dafureng lokki Madinah." Jaji ero Nabitta nasalai ero bolaewe, narampe Fuang Allah Ta'ala ko akorang malebbi'e, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Iyaro Nabitta ifancajingengngi dinding kanang kiri. De'na irita ko kafere'e, nasalai bolana, tapi de'na irita ko kafere'e. Nafarentanni Nabitta fangulutta Ali, "Ali, sellaika matinro ki onrong lewurekku. Coba, Sayyidina Ali isuro sellei matinro ki onrong lewurenna Nabitta, manessa-nessa tau elo yuno. Ya. Aga nafau fangulutta Ali? Kalau malam ini Ali yang meninggal, seddi mi tau mate, Ali bin Abi Thalib mi bawang mate. Tapi kalau malam ini Muhammad yang meninggal, seluruh manusia dan semua kemanusiaan akan hancur. Islam tidak akan bisa jaya ko mate surona Fuang Allah Ta'ala. Jadi dia rela berkorban demi agama. Tapi de' to nayuno. Tapi di situ dilihat keyakinanna, rela berkorban untuk agama, tennia bawang waramparanna, tennia bawang wattunna, akan tetapi nyawanya rela dikorbankan demi Islam. Jaji kongka tau ikhlas mua berjuang memperjuangkan agama. Iya. Karena Fuang Allah Ta'ala tongeng-tongeng mua naperjuangkangi agamae, sesungguhnya orang itu telah menempuh jalan yang ujungnya akan sampai ke dalam surga. Ya. Jadi to malebbikan ke hadir, salah satu jalan menuju surga, silahkan kita berjuang untuk agama. Ikhlaskan perjuangan kita. Ya. "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Itu orang yang berjihad, berjuang di jalan Allah dengan harta, bahkan dengan jiwanya. Yaitu kelebihanna Fangulutta Ali dijamin masuk surga karena beliau adalah orang yang rela berkorban, berjuang, rela mengorbankan diri demi agama Allah. Ya, itu yang kedua. Yang ketiga, Sayyidina Ali dijamin masuk surga, salah satu sifatnya, beliau adalah orang yang sangat khusyuk di dalam salatnya. Khusyuk di dalam salatnya. Nulle biasa tengkalinga riwayatna. Wettunna nakenna fana amputuna Fangulutta Ali, nampi gessa fanae, maja'ni kara'na. Ya, maja'ni kara'na. Jaji aga nafau Fangulutta Ali, iya fa mucabu'i fanaewe narekko massempajakka. Wettunna massempajang Pangulutta Ali, nacabu'i tauwe fanae. Purai mabbere selleng, makkeda Fangulutta Ali, "Magi na de' mucabu'i fanaewe?" Makkeda tauwe, "Furani icabu." Itu namanya orang yang khusyuk. Inilah tingkatan khusyuk yang tertinggi. Ketika iyaro seddie tau konsentrasinya mengingat kepada Allah, iya, de'na gaga naperhatikan saliwenna Fuang Allah Ta'ala, sampai-sampai samanna teddenni linona, namo onnangnge feddi, de' to narasakan. Itu yang tertinggi. Makanya to malebbikan ke hadir, yakko lokki tama suruga, assempajakki tapi tafadecengi sempajatta. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Beruntunglah orang-orang yang beriman. Orang yang beriman yang mana yang beruntung? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang-orang yang khusyuk di dalam salatnya. Tau mampue khusyuk ko sempajanna. Tapi nulle engka makkada fega je yaseng khusyuk. Saya sering menerjemahkan khusyuk mattongeng-tongeng. Iya. Mattongeng-tongeng. Yasengnge mattongeng-tongeng bettuanna ada massempajangngi rigo engkana mattongeng-tongeng pegau'i sempajangnge. Makanya ada beberapa tingkatan khusyuk. Yetu yakko khusyukna to ammengnge, ya, orang biasa, asal naissenni alena massempajang, naperhatikan toni baca-bacana sempajangnge, konsentrasi pada salatnya, dianggap sudah khusyuk. Ya, yang penting nengngaranni baca-bacaanna, nengngarang garakanna sempajangnge, de' to nakalesse-lesse iyaro farengngaranna, dianggap sudah khusyuk. Yakko pale lesse'i magatti palesui. Ya. Itu sudah khusyuk, idi tingkatatta to ammengnge. Jaji makkadammani, magaro Ustaz ko massempajakki tappa engka je farengngarang lesse cedde. De'na garo na khusyuk sempajangnge, makkada dessa na de' na khusyuk. Yang penting magattiki palesui. Fappada laona safiri otoewe, yakko losi lesse otoe, ifalesusi femeng, mattuju muitu asenna otoewe. Ya, makku matero sempajangnge. Ya. Iyemi nasala narekko engka tau massempajang tapi farengngeranna kajili-jili saliweng, de nalo palesui. Massempajangngi maggolo matoi. Fega yaseng? Fa massempajangngi, manontongngi faggolo. Sisenna lo massempajang tu nanawa-nawai, de to garo natamani, de witawi. Iyena yaseng massempajangngi maggolo toi. Ibu-ibu biasa to tu massempajang tetapi mannasu matoi. Mannasui jolo, nampa lo massempajang, mono ti nanawa-nawai, de to ga namangu nanreku e. Iya. Ini juga namanya sudah tidak khusyuk. Nasaba kuniro monro nawa-nawaiwe. Makanya konsentrasi pada salat, pada bacaan-bacaanna sempajangnge, gerakan-gerakanna sempajangnge, iyenatu yaseng khusyuk tingkatan orang awam. Kemudian meningkat pada tingkatan yang kedua. Yasengnge khusyuk, narekko naulleni tauwe pahangngi bettuanna iyaro nangnge nabacaewe, napasibettui ko atinna. Allahu Akbar, Fuang Allah Ta'ala maraja, nafattama toni ko lalenna atinna makkeda Fuang Allah Ta'ala maraja. Jaji nafahangngi bettuanna, nafasibettui sibawa aga iyaro nangnge nafahangngi, itu sudah tingkatan, menre'ni tingkatanna. Ya. Tingkatan yang tertinggi sebagaimana tadi yang dilakukan oleh Sayyidina Ali. Nasaba samanna teddeng maneng iyaro sesae, konsentrasi terpusat pada salat. Iyakiya ko de taulle fadai Fangulutta Ali, cukup mua iyaro to mattongeng-tongeng pegau'i sempajangnge meskipun tingkatanna onnangnge to ammengngi. Yang jelas to mattongeng-tongeng massempajang, insya Allah itu yang bisa mengantarkan kita masuk ke dalam surga. Iya. Sempajakki rigongkana madeceng sempajatta. Jadi ero tiga, yang ketiga sifatna Fangulutta Ali, mattongeng-tongeng pegau'i sempajangnge. Kemudian yang keempat, beliau selalu melaksanakan salat berjamaah. Jadi menurut riwayat Sayyidina Ali, semua salatnya, salat lima waktu dilaksanakan secara berjamaah. Jadi nengka nasalaiwi sempajang berjamaah. Bahkan riwayat menyampaikan tidak pernah ketinggalan massebbo Fangulutta Ali. De nengka naketinggalan. De nengka. Begitu istiqamahnya menjaga salat berjamaah, de nengka nasebbo Fangulutta Ali. Makanya pernah satu riwayat, Fangulutta Ali matengnge-tengnge lo masigie, banni tauwe najokka masigie. Ya, banni tauwe, engka afo to matua, macuani kasi. Nah, madodo ladani batena jokka. Nah, begitu mulianya akhlaknya Ali, de namaelo liweng iyaro to matuaewe. Dia menghormati orang tua itu sehingga de namaelo liwengi. Nakama toni tauwe. Catoi liweng ero to matuaewe. Akhirnya massempajang tauwe. Onrolo'na Fuang Allah Ta'ala naccangi Fangulutta Ali massebbo, turung malaikat Jibril tahangngi alekke'na Nabitta wettunna roko. Jaji turung malaikat Jibril tahangngi alekke'na Nabitta wettunna roko, sehingga iyamani natokko pole ki roko'na Nabitta, engka tomani Fangulutta Ali bersamaan roko siba Nabitta, nampa yappessang alekke'na tokko paimeng. Jaji makkeda Nabitta furana massempajang, "Aga mufegau Ali? Sampai nafaturung Puang Allah Ta'ala malaikat Jibril tahangngi alekkekku, itajekko." Makkeda Sayyidina Ali, "Matengngekka surona Puang Allah Ta'ala karena saya menghormati orang tua itu tadi." Ya, Sayyidina Ali. De nengka nakatinggalang salat berjamaah. Iyatona tu nala dasar anre gurutta fappikkiewe, makkeda kongka tau matengnge takkappo mabbere jama, naratte mofi bersamaan dengan iman roko, iya, dianggap naratte mofi seddi rakang, de'pa nassebbo. Iyami ko tokkoni fole ki roko'na imangnge, nampaki engka, berarti nasalaini asenna sirakang. Tapi kalau masih sempat bersamaan dengan imam roko, maka dianggap naratte mofi iyetu nangnge sirakangnge. Ya, naratte mofi. Ini dasarnya riwayatnya Fangulutta Ali. Jadi itu Sayyidina Ali tidak pernah ketinggalan salat berjamaah. Ini salah satu kelebihannya sehingga beliau dijamin masuk surga. Jadi to malebbi'keng ke hadir, ko loki pada tama suruga, silahkan istiqamah menjaga salat berjamaah. Ya, istiqamah menjaga salat berjamaah. saya membaca kitab Musyahadatut Tabib. Ya, kitab Musyahadatut Tabib, kesaksian seorang dokter. Ya, ini dokter di Timur Tengah. Iyaro dottoro'e dia menyampaikan ada seorang anak muda yang terkena peluru nyasar di Riyadh. Nakenna kasi peluru. Akhirnya dilarikan ke rumah sakit. Sementara ko lalenna otoewe itiwi ko rumah sakit, anak muda itu didampingi oleh bapak dan ibunya. Apa yang dia katakan kepada ibunya, "Ibu, tidak usah menolong saya. Sorga telah memanggil saya." Dia mengatakan, "Sorga telah memanggil saya." Ya, orang tuanya menangis. Sampai di rumah sakit, dia menyampaikan kepada dokter tadi, pengarangnya, "Tidak usah. Saya, sorga telah memanggil saya." Tidak lama kemudian, dia mengucapkan kalimat syahadat dengan lantang. Bahkan majjello iyaro nanae, pada ko mattahiyae. Ya. Setelah itu, mati, meninggal dunia. Dengan keadaan mengucapkan kalimat syahadat majjello. Ya. Makkedawi iyaro nangnge tauwe iyaro yang melihat jenazahnya, alangkah luar biasanya anak muda itu, nasaba irita amatengenna cabbiru-biru, namalemma watakkalena samanna de' namati. Iya. Jadi iyaro nangnge dottoro'e pengarang kitab ini, pengarangnya itu Musyahadatut Tabib, kesaksian seorang dokter, iya, dia bertanya kepada orang tuanya, "Tolong sampaikan kepada saya, apa kelebihan anak muda ini sampai makkoro yamasenna ki Fuang Allah Ta'ala?" Makkedai tomatoanna, "Sifungenna ballega iyetu anakku, tidak pernah dalam satu hari meninggalkan membaca Al-Quran." Ya, itu kelebihannya yang pertama. De' nengka lalenna tassessoe kecuali dia membaca Al-Quran. Ya. Dan memang dalam kitab Malakul Maut wal Anbiya, makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau mulle mui tuli mangajie, lalenna tassessoe seddi togi, dua togi aya, insya Allah dia akan mati husnul khatimah, mati naccappuri deceng. Ya, itu yang pertama kelebihannya. Yang kedua, iya anakku e, sepanjang ballega tidak pernah meninggalkan salat tahajud. Ya, tidak pernah meninggalkan salat tahajud. Ya. Yang ketiga, kelebihannya, dia selalu istiqamah menjaga salat lima waktunya secara berjamaah. Ternyata tiga kelebihan ini mengantar anak ini sebelum meninggal dunia, ifitai memenni onronna ki suruga fammasena Fuang Allah Ta'ala. Salat berjamaah. Insya Allah, ini salah satu wahana yang bisa mengantar kita masuk ke dalam surga. Ya. Apalagi ko to mabberjama, mega tau. Iya. Sempajanna seddie tau sibawa dua tau de' nafada. Sempajanna dua tellu na tellu tau de' nafada. Sempajanna tellu tau sibawa eppa tau. Apalagi kalau ribuan yang seperti ini, egana appalanna narekko megaki mabberjama. Iya. To mello duang. Iya. Dalam artian dalam salat ini yakko makkamingi iyaro nangnge makmungnge egana makkaming. Iya. Iya. Egana makkaming. Engkana tu itarima doanya. Nulle ko fallawangenna iye to mabberjama engkasi masala-sala sempajanna. Nulle biasa lesse-lesse farengngerangnge. Biasa de'na makessing khusyuk e massempajang, tapi di antara jamaah engka na khusyuk sempajanna, dianggap semua madeceng sempajatta. Itu kelebihannya kalau kita berjamaah. Ya. To malebbikan ke hadir. Jadi itu kelebihan Sayyidina Ali. Beliau adalah orang yang sangat khusyuk di dalam salatnya dan tidak pernah meninggalkan salat berjamaah, sehingga termasuk dalam golongan sahabat, 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Kelebihan selanjutnya, sifatna Fangulutta Ali, iyaro Fangulutta Ali malabo ladde, malabo. Onro labona Sayyidina Ali, puraki suroki Fangulutta Fatimah, macinna ladde'i Fatimah manre dalima. Ya. Nasuro jokka fasae mellingengngi. Lettu ko fasae, iyaro dui'na Fangulutta Ali, iya tomiro bawa nakenna dalimae we seddie we. Jadi sampai di pasar, melli dalima. Marennu ladde benena. Sisenna purai melli, engka muna pengemis mellau ero nangnge dalimaewe, nabberangngi Fangulutta Ali. Nampa lesu dengan tangan kosong. Makkedai Fangulutta Fatimah, marennu ladde'ni, fa loi manre dalima. Fegani dalimaewe, fa engkani fole fasae. Makkedai Fangulutta Ali, engka nawelli onnangnge. Akan tetapi engka tau mellauwi, wabberangngi ero nangnge dalimae. Makkedai Fangulutta Fatimah, "Alhamdulillah, nala deceng muabberang. Afa nulle lebbi marennu fi iyatu tauwe dibanding saya, faja toni usedding mecci eloku manre dalima." Benne idi isuro ko beneta mappakkoro. Iya. Iya. Mario ladani fole ki fasae. Iya. Nampata lolonga faddawa temma bismillah. Iya. Ko de naleki kata-kata mutiara. Afa mario ladani natappa ifolo rennu. Tetapi aga nafau Fangulutta Fatimah, alhamdulillah, nulle lebbi membutuhkan iyatu tauwe ketimbang saya, fajani usedding feneddikku melo manre dalima. Ya, luar biasa. Jadi Fangulutta Ali tau malabo. Makanya salah satu jalan tauwe yakko melo ittama ko suruganna Fuang Allah Ta'ala, tallabuangngi waramparatta. Ya, jaji itu ko to makkareso untuk linota, to mappallaung di samping ifikkiriki linota, tafikkiri-pikkiriki toi akheratta. Jaji ero agagatta aja naifaddeppungeng bawang. Tafakkeguna toi untuk linota, tapi takiringeng toi aleta untuk akhera. Nasaba namo magai gana waramparanna tauwe, tette'i tellumi nappunnangi naseng Nabitta. Ya, tellumi nappunnangi tauwe ki waramparanna. Pertama, aga fura tangelliangngi anre, kemudian tafacappu, iyanatu idi punna. Ko tangelliangngi anre nampa tafacappu, idi napunna, de'na ga wedding male. Yang kedua, fura tangelliang pakeang nampa taburu, idi tona funna. Yang ketiga, aga fura ikiringengngi aleta untuk akheratta. Ya. Ya, afu ya rifaddeppungengnge makkukue de'na risseng makkedae, ya, ana'ta ga funna, ya, keluargata ga, ahli warista ga yang lain pappunnangi, yang jelas iyami tellu yappunnangi fole ki waramparangnge. Makanya perlu isisihkan sebagian harta kita, ikiringengngi aleta untuk akheratta. Jadi, insya Allah, iyatu to malaboe, malemmae, palaowi waramparanna ko lalenna Fuang Allah Ta'ala, salah satu jalan menuju sorga. Nah, iyatu ko to massidekka, to malebbikeng ke hadir, banyak sekali manfaatnya. Banyak manfaatnya. Pertama, iyatu yakko yassidekkangengngi waramparangnge sitongeng-tongenna, laherennami irita messu, tapi pada hakikatna megafi nafalesungekki Puang Allah Ta'ala. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Agi-agi ifalauki lalenna Fuang Allah Ta'ala, megafi naselliakki Puang Allah Ta'ala. Ya, Fuang Allah Ta'ala makkeda, Allah tidak akan pernah menyalahi janjinya. Agi-agi mufalauki lalenna Fuang Allah Ta'ala, megafi naselliakko Fuang Allah Ta'ala. Ini Yusuf Mansur, saya baca di internet. Ya, Yusuf Mansur menyampaikan, engka safiri oto jokka menghadap ki Yusuf Mansur, mengeluh, "Aruami ratuna naseng poliakku siuleng, na mega ladde anakku. Aga ufegau nawedding megega fappedalle'na Fuang Allah Ta'ala?" Makkeda Yusuf Mansur ero wettuewe, "Engkaga dui'mu katu mutiwi?" Makkeda, "Engka mua 100.000." Kada, "Alenna mai yetu, wasidekkangekko, insya Allah natambayakko dalle'mu Fuang Allah Ta'ala lebih dari biasanya mupoliangnge dalam 1 bulan." Makkeda ero tauwe, "Tongeng muga?" Ya, tongeng muga? Untuk meyakinkan itu, Yusuf Mansur mengatakan, "Yakko ciakom, akko de' matu naselleakko lebbi fole ki biasai mupoliang, ufalesungekko dui'mu." Ya, itu untuk membangun keyakinan. Ya, membangun keyakinan. Nasaba to madodo mofa teppe'na. Ya, madodo teppe'na. Ya, setelah itu, hari pertama, mala degaga napoliang. Ya. Hari kedua, degaga si napoliang. Hari ketiga, teddemi duina 25.000. Makkeda Su Mansur, "Manengka je tedde dimu 25 sebbu?" Ternyata iyaro wettue tanainna makkeda siaga dimu, 100 metto 25, tapi nasubbui 25 sebbu, 100 mi nabberang. Tedde tofa iyaro duitna 25 sebbu. Hari keempat, ya, yobbi'ni akko majikanna. Pak, massafiri otomi. Yobbiki majikanna mengantar keluar daerah selama 4 hari. Selama 4 hari, lesui ifawangki majikanna, "Keampello muala he, alengngi benemu sarona kesepiakki bolae nasaba musalai fatampenni." Ternyata dia buka isinya 1,5 juta. Iya. Engkani lapori, makkeda tongenni tasengnge, biasana aruami ratuna ufole assiuleng, makkukkue 1,5 juta, nampa je siminggue. Ya, nampa siminggue, ternyata dibuktikan oleh Allah. Kenapa Yusuf Mansur yakin? Dia mengatakan, "Kenapa saya yakin?" Karena Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Agi-agi mufalokki lalenna Puang Allah Ta'ala, mega fi naselliakko Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Ya, saya juga punya dosen mengatakan begini. Ya, Doktor Andi Bunyamin di UMI, ya, dosen saya di pasca sarjana, dia menyampaikan begini, saya kasih contoh orang bersedekah. Yetu ruangangnge ko lino, engka maneng udarana. Yakko isadop iyaro udaraewe ko lalenna ruangangnge, maka udara itu akan berganti dengan udara yang lebih segar dan lebih baik. Pasti Nabi nasellei Puang Allah Ta'ala. Jaji, ko engkai falao duita ko lalenna Puang Allah Ta'ala, nasellekki Puang Allah Ta'ala iyaro duita, bahkan lebih baik dari apa yang telah kita keluarkan. Iya. Ya, itu secara logika. Tapi kita harus yakin jancinna Puang Allah Ta'ala. Lebih mega fi nasellekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yetu fassidekkaewe bisa menolak musibah. Weddingngi mattolla abala. Jaji aja ko loki mattolla abala, fa mega tu tau lo mattula bala, ya, tiwi aga anu ki tengngana lalengnge. Ya, biasa kayak runtu, kaddaro, nalise-liseki, nappa nataro ki tengngana lalengnge. Tennia fattula bala iye. Fangobbi abala. Makkeda magai, ko naleppui tauwe nabuang, tebburengngi abala tauwe. Iya. Dan ini bisa mengantar kita musyrik sebenarnya. Niga itiwera koro ki tengngana lalengnge? Niga lo ifanre-fanre ki tengngana lalengnge? Jadi ada yang kita anggap makuasa koro lo passalamaki. Dan ini membawa kemusyrikan. Ko loki tolla abala, assidekka bawanni, insya Allah sedekah bisa menolak bala. Ini terbukti ada kisah di dalam Al-Quran, kisahna Nabi Musa alaihi salam. Iyaro Nabi Musa pernah dia berdoa kepada Allah meminta sarekkuammengngi narifassalama seddi kaum. Jadi engka seddi kaum yello duangekki Nabi Musa, tennafodo aja naifakennai abala ri Fuang Allah Ta'ala. Tapi iyaro wettuewe setelah berdoa Nabi Musa, fa iyatu Nabi Musa biasa kalau dia berdoa langsung ada jawaban dari Allah. Ya, beda dengan Nabi, itu si Nabitta turun wahyu, tapi Nabi Musa langsung ada jawaban dari Allah, karena memang Nabi Musa dikenal Kalimullah, orang yang pernah berbicara dengan Allah. Jadi biasanya kalau dia bermunajat, langsung ada jawaban dari Allah. Ya. Jaji iyaro wettunna nello asalamakeng seddie kaum Nabi Musa, tappa engka jawabanna Fuang Allah Ta'ala bahwa keputusan sudah diputuskan, makkeda lo ifakennai abala iyatu kaumnge. De'na nawedding natarik Puang Allah Ta'ala, nasaba sudah ketuk palu. Sudah diputuskan, nakenna musibah iyatu tauwe. Ya. Makkeda Nabi Musa, "Fekkuni carana, Fuang? Saya mengharapkan tafassalama'i kasi iyatu onnangnge kaumnge." Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Sudah diputuskan, pasti nakenna abala iyatu onnangnge kaumnge. Tapi jangan bersedih, engka dua tau de ufakennaiwi musibah." Ya, makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Engka dua tau de ufakennai abala di antara kaum itu. Yang pertama, semua orang yang betul-betul mempertahankan imannya." Ya, tau makessingnge tonga-tonga teppe'na, insya Allah de nakennai musibah Musa. Yang kedua, tau massidekkaengngi waramparanna, insya Allah de ufakennaiwi musibah. Ya. Bahkan Nabi mengatakan sedekah itu bisa menolak 70 bala. Ya, 70 bala melo kennai tauwe, yakko massidekka, insya Allah dia bisa menolak bala. Ya, iyaro fassidekkaiwi. Ya, kessinna ero ko to massidekka bisa menolak bala yang akan menimpa kita. Bahkan Hasan menceritakan, iyaro Hasan menceritakan bahwa di Mesir pura nanre belalang taneng-tanenna tauwe. De'gaga, nasesa belalang taneng-tanenna tauwe di Mesir. Napacappu maneng. Iya. Kecuali engka seddi petani de' nanre belalang taneng-tanenna. Jaji kitanai ki tauwe. Makkeda, "Aga iko mugokangngi taneng-tanemmu na iko bawang de' nanre belalang taneng-tanemmu e? Nanre maneng tauwe, tapi iko bawang salama." Aga nafau iyaro patanie we, dua bawang iya ufegau. Iya. Yang pertama, nampi de' nanrewi belalang taneng-tanekku, nasaba de' to nengka walawi agaganna tauwe secara tidak, bukan hak saya. De' nengka walai agaganna tauwe yang bukan hak saya, sehingga de' to namelo balalangnge manre agagakku. Iyaro nafau. Yang kedua, saya selalu rajin mengeluarkan zakatnya hartaku, nennia tuassidekka toi agagakku ko pallawangenna padakku rupa tau, sehingga nafassalama'i Puang Allah Ta'ala agagakku. Ternyata sedekah bisa menolak bala. Jadi to malebbikeng engkae hadir, itu kelebihanna Pangulutta Ali, beliau adalah orang yang pemurah, malabo, sehingga alabongenna bisa mengantar dia masuk ke dalam sorga. Dijamin masuk sorga, salah satu di antara sifatnya malaboi Pangulutta Ali. Kemudian terakhir yang ingin saya sampaikan, Pangulutta Ali dijamin masuk sorga karena akhlak-akhlaknya yang mulia. Akhlaknya yang mulia. Onna'e taitani, magaro kessinna ampena, sampai dia menghormati orang tua, mapperi-peri ladde'ni nacia liweng ero tomatoae, begitu dia menghormati orang tua. Dia sebagai seorang pemuda menghargai orang tua. Iya. Makanya ero idi maloloi umurutta, ko engka tomatoatta kita hargai. Nigi-nigi tau ri wettu malolona, nafakalebbi seddi tomatoa. Insya Allah, yakko narafi alena matu umuru atuangenna, ifancajingengngi 10 anak muda yang hormat kepada dia. Iya. Yakko nafakalebbi tomatoae, aja tosi nerita matua, de'na naulle mewaki sakkarufa lo igokengngi. Iya. Iya. Ini yang perlu kita sadari sebenarnya. Iya, iritani madodo tauwe loki mabbonga-bongaiwi, loki peddiriwi, sakkarufa lo ifadangngi. De' naulle mewaki. Tapi yang kita khawatirkan, Puang Allah Ta'ala matu makkamale. Ya. Yakko wettutta malolo tafoji pakatuna tomatoae, ko narafiki matu idi malemma makkoro, nafancaji toi Puang Allah Ta'ala banyak anak muda yang tidak hormat kepada kita. Ya. Ya, itu agi-agi taneng ya to iduppa. Ya, agi-agi taneng ya to iduppa. To malebbikeng engkae hadir, Ali tadi menghormati orang tua. Bahkan itu Ali begitu mulianya akhlaknya, kita bisa dengarkan ucapannya. Ya, "Man allamani ilman kuntu lahu abdan." Nigi-nigi tau pagguruka seddi faddissengeng, saya bisa menjadi hamba kepada orang itu. Begitu menghormatinya gurunya. Namo seddimi werekkada, seddimi kalima nafadakka tauwe, "Kuntu lahu abdan," lokka mancaji ata koro tauwe. Begitu dia menghormati gurunya. Ya. Jadi inilah yang menunjukkan bahwa beliau adalah orang yang sangat tinggi akhlaknya, karena memang dia hidup bersama Nabi. Ya, sejak kecil dia hidup bersama Nabi, mencontoh Nabi Muhammad, sehingga akhlaknya juga menjadi baik. Jadi saya pesankan kepada kita semua, yakko loki nafakalebbi Puang Allah Ta'ala, nafakalebbi padatta rufa tau, bahkan dijanjikan masuk surga, tafakessingiwi ampe-ampeta. Akhlak yang baik yang menyebabkan kita akan dikenang oleh sesama manusia. Kessinna wettutta jaji teriki namacawa maneng tauwe. Kita harapkan nanti di saat kita meninggal dunia, pada teri manengngi tauwe, tapi idi tosi macawa. Ya. Ko mateki matu teri maneng tauwe, tapi kita yang tersenyum. Kenapa? Melihat pammasena Puang Allah Ta'ala, irite surugana Puang Allah Ta'ala, teri manengngi tauwe, nasaba merasa diri kehilangan. Aja narekko engkaki pada-pada muikko deki gaga. Tidak ada nilainya. Bahkan ada orang yakko engkawi masare tauwe, ko de gagai marioi tauwe. Iya, to malebbikeng engkae hadir, jadi akhlak yang baik, insya Allah mengantar kita masuk surga. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan lewat kesempatan ini, di antara sifat-sifatna Pangulutta Ali, insya Allah weddingi contoh dalam kehidupan kita sehingga mampu mengantar juga kita masuk ke dalam surga. Yakko tongengngi iyaro ubicaraiwe, tujui bicarakku, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pattujui werekkadakku. Tapi yemua ko tassala werekkadakku, itu datangnya dari pribadi saya, manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kehilapan. Oleh karena itu, lebih dan kurangnya saya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.